Selamat malam man banta kerinana, bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. I bas berngi enda silakoken me perpulungen jabu-jabunta. Ope denga kari sialoken Kata Dibata, mari ras kita lebe rende i bas Kitab Ende-enden nomor 338, ayat 1 ras ayat peteluken. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ope denga sialoken Kata Dibata, ras kita ertoto. Terpujilah Kam Tuhan Dibata, Bapa kami si dem alu perkuah ate, Bapa si tetap nemani kami i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Secara khusus i bas kami sangana menghadapi pandemik COVID-19. Tuhan, aminna kami harus menghadapi pandemik COVID-19, tapi si enda kerina la ngkurangi ketedehen ate kami lako jumpa ras Kam arah KataNdu. I ja i bas berngi enda ilakoken kami perpulungen jabu-jabu. Tuhan, i bas ingan kami sekalak-sekalak, iorati kami KataNdu. E maka ngeranalah Kam man kami kerinana. KemahenNdu si enggo ersikap guna peseh KataNdu, Tuhan si masu-masu, gelah KataNdu si peseh kemahenNdu kari, banci tangkas seh man kami kerina anak-anakNdu. Ngeranalah Kam man kami kerinana Tuhan, sebab kami enggo ersikap guna ngaloken KataNdu. I bas Yesus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda ibuat i bas padan si ndekah, e me kap Kitab Imamat, bindu 19, ayat 1 seh ku ayat 3, iterusken kari ku ayat 32. Imamat bindu 19, ayat 1 seh ku ayat 3, jenari terusken kari ku ayat 32. Bagenda Kata Dibata iogeken kami. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku. Tuhan Dibatandu badia kap. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat, bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu. Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku. Aku kap Tuhan." Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana, i bas berngi enda sikataken bujur man Tuhan, sebab banci ka kita jumpa guna ngikuti perpulungen jabu-jabu, aminna kita jumpa melalui media sosial, YouTube si iaturken i tengah-tengah gerejanta. Bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda isikapken dalam rangka kita ngataken bujur man Tuhan, sebab i bas tahun enda banci sirayaken ulang tahun Saitun. E me kap ulang tahun si pe-29-ken, tepatna tanggal 15 Agustus. Banci jadi memang lit tersungkun-sungkun i bas ukurta, engkai makana umur Saitun enggo seh 29 tahun, sebab bagi sieteh ras-ras, kategorial Saitun, unit pelayanan Saitun enda, e me kategorial si terakhir i tengah-tengah gerejanta. E me kap lit kategorial Mamre, Moria, Permata, KKR, janah terakhir lit i tengah-tengah gerejanta, e me kap kategorial Saitun. I bas keputusen sidang majelis sinode enggo itetapken maka ulang tahun Saitun enda ibuat erpalasken ulang tahun PPOS Yapos GBKP, e me kap Orang Tua Sejahtera GBKP si lit i Retreat Center Sukamakmur. Jadi, enda kidekah enda, Yapos tah pe PPOS enggo nikapken bimbingen-bimbingen nandangi orang tuanta Saitun, e maka i tengah-tengah gerejanta, ulang tahun Saitun ihubungken ras ulang tahun PPOS Yapos GBKP. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Kata Dibata enggo ras-ras kita begikenca i bas Imamat bindu 19 ayat 1 seh 3, bage pe ayat 32. Sangat menarik i bas bahan perpulungen jabu-jabunta enda, i je ngerana Dibata man kalak Israel erkelang-kelangken Musa, gelah Musa mpeseh man kalak Israel uga kin kegeluhen selaku kalak si tek man Tuhan, adi kalak Israel tek man Dibata, maka la banci lang arus icidahkenna kebadian kegeluhenna selaku kalak si enggo ipulahi Dibata i bas taneh Mesir nari menuju taneh Kanaan. Kebadiaen selaku anak-anak Dibata ihubungken ras sikap ntah pe cara nggeluhna. Salah sada isingetken rikutken bahan perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, e me kap arah kita ncidahken kehamaten man nande ras bapanta, ncidahken kehamaten man orang tuanta. Kepeken ncidahken kehamaten man nande ras bapanta, enda ihubungken ras kebadian geluh selaku anak-anak Tuhan, kebadian geluh selaku kalak si erkiniteken. Jadi kita mehamat man nande bapa, labo erkite-kiteken nande bapanta e bagi ukurta mehuli siakap atau erkite-kiteken enggo ipekena-kenana kita kidekah enda saja, labo e. Tapi lebih dari si e, maka kehamaten man nande bapa e me kap kebadian geluh selaku anak-anak Tuhan. Jadi adi ikataken kita badia, icidahken arah sikap ras cara geluhta i bas enghamati nande bapanta. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Biasana, 10 pedah Dibata, salah sada i bas 10 pedah Dibata si e, e me kap pedah si pelimaken, lit i je isingetken uga kita mehamat nandangi nande bapanta. Mehamat nandangi nande, nandangi orang tua. Isingetken i je. Secara umum, 10 pedah Dibata ibagi ku bas dua bagin. Sada ayat, perintah si pertama seh perintah si peempatken, enda iakap encidahken uga kita membangun hubungen relasinta ras Dibata. Jenari ayat, perintah si pelimaken, seh ku perintah ntah pe hukum si pesepuluhken, enda encidahken relasinta selaku manusia, sapih-sapih kita manusia. I bas sada dampar enda lit perpayona. Tapi situhuna i bas tradisi kalak Jahudi, menurut John Stott, maka 10 perintah Dibata enda pembagianna harusna ibagi perintah si pertama seh ku perintah si pelimaken, e bagian si pemena. Sementara perintah si penemken, e seh ku perintah si pesepuluhken, e bagin si peduaken. Jadi, sangat menarik, i bas kalak Jahudi justru enghamati orang tua, e imasukken ku bas kelompok perintah ntah pe hukum si pemena seh hukum si pelimaken. E me kap uga hubungenta ras Dibata. Janah enda kuakap sangat tepat i bas enda. Sebab i je isingetken maka orang tua e me kap wakil Dibata i bas mpeseh perentah-perentah Dibata man anakna, nandangi anak-anakna. I je isingetken kerna si e. Uga selaku orang tua, ia ndatken mandat i bas Dibata nari guna mpeseh man anak-anakna kerna perentah-perentah Dibata. I bas kitab Ulangen bindu 6, i je man orang tua ibereken perentah gelah orang tua ngajarken anak-anakna, mpersingeti rusur anak-anakna kerna undang-undang pematang, undang-undang si la banci lang harus iangka ntah pe si ipatuhi anak-anakna. Jadi, i bas si e, kalak Jahudi erpengakap, kalak si la menghamati orang tuana berarti seri ia ras kalak si la enghamati Dibata. Orang yang tidak menghormati orang tuanya sama dengan tidak menghormati Allah. Em ikataken John Stott, rikutken konsep kalak Jahudi. Jadi sikap mehamat nandangi nande bapa, orang tua, e bali ras sikap mehamat nandangi Dibata. E makana perentah si pemena seh perentah si pelimaken ikelompokken ku bas sada kelompok, termasuk i je enghamati orang tua, perentah si pelimaken menjadi bagian si ersada menghamati orang tua bali ras enghamati Dibata. Ketaaten nandangi orang tua enda bali ras sikap, uga kita menghormati ras engkelengi orang tuanta. Jadi, ketaaten nandangi nande bapa icidahken alu sikap menghormati dan mengasihi orang tua i bas enda. E makana i bas pengogenta ndai, lit i je isingetken maka menghormati orang tua e sada keharusen. Engkai makana enda sada keharusen? Erkite-kiteken enda perentah Dibata. Enghamati orang tua enda sada keharusen, erkiteken enda perentah Dibata. Jenari di samping enda sada keharusen, erkite-kiteken enda perentah Dibata, tapi pe i bas menghamati orang tua, lit i je janji si isingetken Dibata, maka kalak si enghamati orang tuana, maka man bana ibereken umur si gedang ntah pe cawir metua. E banci sioge i bas Ulangen 5 ayat 16. Iogeken kami. Ulangen 5 ayat 16. Hamati nandendu ras bapandu, enda me perentahku, Tuhan Dibatandu, gelah mejuah-juah, janah cawir kam metua i bas negeri si Kubereken man bandu e. Jadi lit telu alasenta i bas kita enghamati nande bapanta alu encidahken rasa hormat ras engkelengi ia, e me kap si pemena, sebab e sada perentah Dibata. Si peduaken, gelah mejuah-juah kita. Si peteluken, gelah cawir metua. Jadi jelas, pelin-pelin sada keuntungen man banta. I bas kita enghamati orang tuanta, maka situhuna enda sada hal si mehuli. Sebab kita enggo ncidahken kepatuhenta man Dibata, jenari kita pe ndatken pasu-pasu ka si rehna i bas Dibata nari. Jadi, adi orang tua rusur sibegiken belas-belasna, ntah pe kalak ngerana, toto orang tua e luar biasa kal, gelah ipasu-pasu nande bapandu kam. Situhuna Dibata nge si masu-masusa erkite-kiteken enggo sicidahken kehamatenta nandangi orang tuanta, nandangi nande bapanta. E makana pasu-pasu e ulih ntah pe buah dari kepatuhenta nandangi perentah Dibata. E makana ikataken ndai enda sada keharusen si la banci lang harus tetap sidalanken i bas enda. Sada keharusen si harus sicidahken selaku anak-anak Dibata. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. I bas ayat 32, i je ibabai kita terdauhen, uga kita ngergaken, labo saja nande bapanta, tapi pe ngergaken kalak si lebih metua asangken kita. Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku. Situhuna kata kunci i jenda e me kap kata mehamat. Man ise pe harusna sicidahken kehamaten. Sebab memang bage kin cara nggeluh selaku anak-anak Tuhan. Mehamat man ise pe. Apalagi man kalak si lebih metua asangken kita. Sebab kalak si lebih metua e tentu di samping pengalaman-pengalaman nggeluhna lebih buen asangken kita, tapi labo e saja semata-mata, tapi bage kin memang selaku anak-anak Tuhan, harus sicidahken kehamatenta nandangi orang tuanta, nandangi kalak si lebih metua i bas enda. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. 29 tahun si lepas, ibenaken GBKP me ndiriken PPOS Yapos i Retreat Center Sukamakmur. Enda me salah sada cara gerejanta mabai dingen ngajari kita, anak-anak, uga kita ehamati orang tua alu nehken kekelengen man nande bapanta i bas enda. Memang banci jadi secara budaya, ateta min orang tuanta e ras kita rusur tading. Ras kita min banci mbue waktuna ercakap-cakap. Ras kita min mbue waktuna guna ersembah man Tuhan. Tapi faktana, kita pe selaku anak-anak, banci jadi anak-anak orang tuanta merap marvar kita kerina. La tading i bas sada inganen. Jenari kerina anak-anak ia pe memiliki rumah tanggana, jabuna masing-masing. E makana mungkin i bas ateta ngkelengi orang tua terbatas kal erkite-kiteken keberadanta. Alu situasi si e me ilitken PPOS Yapos GBKP, gelah lit ingan orang tuanta, banci i je ia tetap ersembah man Tuhan, meriah ukurna, lit komunitasna. Labo berarti kita orang tua, labo kita berarti anak-anak la bertanggung jawab i bas enda. Justru em caranta ncidahken tanggung jawab. Silitken ingan si sikap man orang tuanta. Sibangun komunitas, alu lit i je teman-temanna si seri ras ia. Orang tua si enggo saitun lanjut usia. Cara berpikirna, komunitasna pe, teman geluhna pe, teman bergaulna pe, e enggo lanai asing man bana, sebab enggo seri lingkungenna, enggo seri kebutuhenna i bas enda. Saja memang enda berproses, kenca 29 tahun, mungkin lit denga rusur keengganen i bas kita. Tapi labo dalih, adi siakap memang orang tuanta tetap sikap ras kita, anak-anakna. Janah adi banci denga kita mereken perhatian, gelah kinitekenna pe tetap paguh, janah ia pe tetap meriah iakapna, ia pe sehat-sehat, adi ras kita pe ia tading banci denga, e pe sada pilihen si mehuli ka i bas enda. Si penting, ula sempat lit pengakap orang tua e, tempa-tempa ia kurang iperdiateken. Si penting ula i bas umurna si enggo lanjut, orang tuanta saitun la iperdiateken masalah kinitekenna. Ula i bas usiana si enggo lanjut, kesepian ia. La lit temanna ercakap-cakap, la lit temanna erkuan tep-tep wari erkite-kiteken kesibukenta ras si debanna. Tapi di samping si e, caranta encidahken kehamaten man kalak si enggo metua, tentu kita pe harus tetap ngergaken pengalamen-pengalamen nggeluh, pikiren-pikirenna, pedah-pedahna sebagai bahan masuken man banta. Memang banci jadi dunianta, kondisinta enggo berbeda ras orang tuanta. Tapi pengalamen orang tuanta si enggo lebih metua asangken kita, itu tetap positif, tetap mbelin kal gunana man banta adi ateta erlajar i bas orang tua nari. Janah aku sendiri terus terang melala kal ndatken keuntungan-keuntungan erlajar i bas orang tua si enggo metua, sanga nggeluh denga ndube Nande Rimenda beru Ginting. Nande Rimenda beru Ginting, i ja ia ndehara Jamin Ginting. Enda orang tuanta enda i bas umur si enggo lanjut tetap idampingi kami. Melala kal pengalaman-pengalaman sanga ia nguda denga iturikenna man kami, janah e menjadi pengalaman yang berharga. Sebab aku la pernah ngenanami peristiwa si e, tapi arah pengalamenna itu menjadi kesaksian man bangku i bas enda. Genduari orang tuanta Nande Rimenda Tarigan enda lanai ras kita, sebab ia enggo leben ngadap man Tuhan. Jenari man gereja pe sikap encidahken kehamaten man orang tua bage pe kalak si enggo metua. Kuakap gereja pe harus mencidahken gereja yang ramah terhadap orang tua. Puji Tuhan, piga-piga gereja enggo memfasilitasi man orang tua adi ku gereja ia, kamar mandi enggo isikapken kamar mandi untuk orang saitun ntah pe lanjut usia. Jenari kursi pe enggo ka itama ingan kundulna arah lebe, janah isikapken semacam busana, sebab adi sieteh ras-ras kursinta me umumna terbuat dari kayu. Jadi, adi enggo metua, banci jadi mbergehsa akapna atau agak mesui iakapna, e makana iban busa gelah ula mbergeh janah gelah empuk iakapna. Ini cara-cara kita engkelengi orang tua selaku gereja i bas enda. Jenari puji Tuhan, genduari pe enggo ka lit PA Saitun. Ertina, komunitas Saitun pe enggo iperdiateken. I bas umurna si enggo lanjut pe, tetap ia ibereken kesempatan guna tetap bertumbuh kinitekenna, gelah banci tetap ia naksiken kerna kuasa ras keleng ate Tuhan i bas umurna si enggo lanjut. Jadi, bagenda me bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, i bas kita ngerayaken ulang tahun Saitun pe-29-ken, mari sicidahken kehamatenta man orang tuanta, termasuk i je man kalak si enggo metua, si tertuan asangken kita, harus tetap siergaken, sibereken rasa hormat, janah kita pe tetap nehken kekelengen man bana. Bagenda si banci ipeseh kami, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Bujur. Genduari bengket kita ku bas pokok-pokok diskusi, enggo iaturken lit dua pokok diskusi. Si pertama, turiken perbahanenta sedekah enda man orang tuanta, janah kuga enda rikutken bahan PJJ-nta sendah. Kuakap kerina kita erpala-pala nge guna enghamati ras engkelengi nande bapanta kidekah enda. Saja banci jadi lit denga kekurangen, e sesuatu yang wajar. Sipekena-kena denga ia, adi orang tuanta lanai megegeh, lanai banci erdahin, e tading ia i rumahta, e sikap nge siban perpanna, pertunduhna ras si debanna. E pe bentuk dari caranta enghamati orang tuanta. Janah adi megegeh denga ia, ku gereja tetap sibaba. Aku kuidah nge piga-piga kali kebaktin, orang tuanta si enggo saitun itegu-tegu anak ntah pe kempuna ku gereja. E pe salah sada bentuk dari perbahanenta guna enghamati ras engkelengi nande bapanta. Mungkin kita si la ras kita nande bapanta tading, erkite-kiteken banci jadi ia tading i rumah seninanta, i rumah turangta, e siban ka rusur komunikasi ras ia. Si mehulina tiap wari siteleponi, siperkuanken uga beritandu, bapa, nande, ninta. E, meriah kal ukurna, tentu malem kal atena i bas si enda, adi silakoken si bage. Jenari, siras-rasken ka guna nukur vitaminna, nukur kebutuhenna. Adi man belo ia, situkur ka belona, e pe bentuk dari Kehamatenta nandangi bapa, nandangi orang tuanta, nande bapanta. Ya, si tiap tahun baru, tiap Natal, atau tiap ulang tahunna, singet ka, situkur ka baju baruna. E pe salah sada bentuk dari uga kita enghamati orang tuanta i bas enda. Jadi, si e silakoken kerina erbahanca malem ateta. Sigejap ntah la sigejap, arah si e maka pasu-pasu si bas Dibata nari maler ku bas kegeluhenta. Lalah e erbahanca kita enda sehat-sehat, mejuah-juah, janah tetap terlitken keperlunta erkite-kiteken. Lalap sihamati orang tuanta, sikelengi, janah sicidahken rasa hormatta man nande bapanta. Memang ibutuhken kesabaren i bas si enda, i bas kita engkelengi, enghamati nande bapanta. Sebab banci jadi dunianta lanai seri, caranta berkomunikasi ras ia pe banci jadi membutuhken waktu ras kesabaren i bas si enda. Tapi tek kita, kerina perbahanen-perbahanen si mehuli silakoken kita kidekah enda, e enggo inanami orang tuanta. Aku lanai lit nande bapangku, e makana sanga nggeluh denga ndube ia enggo kuusahaken si mehuli kuban. E makana lanai pernah lit perasaan erkadiola i bas enda. Sanga ngasup denga ndube ia erdalan-dalan, lit ka kesempaten erdalan-dalan, kusungkun ia, "Nggit kam erdalan-dalan nande ras kita?" ningku. Si terakhir pernah kusungkun ia, "Kuja denga atendu?" "Ku Jerusalem aku, nakku," nina. Ras ka kami i bas enda, megegeh denga. Tapi lit ka sada paksa lanai ia ngasup. Kataku, kusungkun ia, "Erdalan-dalan kita," ningku, reh nina, "Lanai nakku, enggo lanai aku megegeh," nina. Seh i je. Tapi cara si deban banci ka, siteleponi ia tiap wari. Itulah bentuk dari engkelengi orang tuanta i bas enda. Enda pengalaman-pengalaman kita tentu banci ka kari si-sharingken sada ras si debanna, baik ras i bas jabu, bage pe ras teman-temanta pe banci ka si-sharingken. Si peduaken, kai tole si banci sibahan i bas jabu, bage pe gereja, tandana kita mehamat man Saitun? Kai tole si banci sibahan i bas jabu, bage pe gereja, tandana kita mehamat man Saitun? Penungkunen si peduaken enda ngajuk kita gelah lebih ka banci sitingkatken perbahanen si mehuli ncidahken kehamaten man orang tuanta, man kalak si lebih metua i bas enda. Kuakap gereja haruslah sibangun gereja yang ramah akan orang tua i bas enda. Ya, salah sada gereja si banci kuturiken, sanga nai aku tugas denga i GBKP Jakarta Pusat. Gereja GBKP Jakarta Pusat, adi ku bas kita terpaksa pake tangga. Pake tangga, e orang tua si enggo pake ciken agak mesera. E makana isikapken me ingan khusus man orang tua si enggo Saitun, alu iban dalan seh kursi rodana pe banci ku datas. Jadi ertina, adi ia i kursi roda pe kebaktin i bas gereja, enggo isikapken ingan. Itu salah satu bentuk si banci ilakoken gereja i bas enda. Enda salah sada cara si ilakoken gereja. Jenari banci ka silakoken secara, kai gelarna, rutin, kita melakukan perkunjungen man orang tuanta enda. Sebab lit orang tuanta enda si lanai ngasup ku gereja misalna. Enda sibanlah jadwal ntah sada bulan ntah 3 bulan sekali, kita berkunjung ku rumahna. E, uga apa pe meriah kel ukurna. Meriah kel ukurna. Siban perkunjungen, siban rende, ertoto, ya, sibaba ka biskuit ntah roti manis, e, meriah kel akapna. E, turikenna ka kari ku anak-anakna, turikenna ku anak-anakna, e, anak-anakna si kidauh-dauh inganna tading, meriah ukurna. Enggo ka isehkenna ka pengataken bujur man gereja i bas enda. Jadi ertina, gereja ketika memberikan perhatian man orang tua si enggo Saitun, enda erbahanca keluarga pe ras sangkep nggeluhna malem atena i bas enda. Kuakap enda harus silakoken i bas si enda ndai. Jenari salah sada cara pe si banci silakoken, e me kap adi lanai kita lit nande bapanta, orang tuanta, mari sidukung PPOS Yapos GBKP. I je lit puluhen orang tuanta si tading i PPOS Yapos Retreat Center Sukamakmur. Banci kita menjadi anak si mengasuh orang tua, kita menjadi donatur, ya, asa kai ukurta meriah, 50.000 tiap bulan atau 100.000 atau asa kai. Itu adalah bentuk-bentuk yang banci sisehken guna engkelengi orang tuanta. Sebab banci jadi orang tua si tading bas, ya, PPOS Yapos GBKP, anak-anakna pe lanai lit. Mungkin saja, tapi kita me jadi anakna i bas enda. Atau sekali-sekali adi sangana ulang tahun kam, baba ka kue ulang tahunndu ku PPOS Yapos GBKP, rayaken i je. Aku lit kuidah si ngelakokenca si bage, ya, anggota perpulungenta, gundari ia jadi ketua DPRD Provinsi Sumatera Utara, senina kami Bapak Baskami Ginting. Ia ulang tahun, tahun si lewat kuakap ia ulang tahun, erdandanken umurna pe enggo memasuki 60-en, ibanna acara syukurna i PPOS Yapos Sukamakmur. Enda bentuk dari cara engkelengi orang tuanta si enggo saitun. Jadi, melala tole si banci siban, kerina enda tujunna maka erteguhna kiniteken orang tuanta si enggo metua nande bapanta. Malem atena ndalani wari-wari kegeluhenna. Ngasup denga ia tetap ngataken bujur man Tuhan. Janah enda pe salah sada caranta encidahken kinitekenta. Mehamat man orang tua, mehamat man Dibata, bage pe encidahken kebadianta selaku anak-anak Dibata. Enda me si banci isehken i bas penungkunen si peduaken, jawapen si banci pesehken kami, tentu kam pe banci ka mereken jawapen masing-masing i bas enda. Dibata si masu-masu kita kerinana. Bujur. Genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujur, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 374 ayat 1 ras 2. Yesus, ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengandasanku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pengan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelar peneres padundu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabuku. O Tuhan, perbahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelar peneres padundu, kusembah Kam i bas geluhku. Genduari mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan, sebab katandu enggo ialoken kami, i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu berngi enda. Malem kal ate kami, sebab iberekenNdu orang tua si cukup gedang umurna nandangi kami keluarga. Janah i tengah-tengah gerejaNdu pe nterem kalak si enggo metua lanjut usia. Enda me sada keriahen ukur man kami, sebab arah kerina orang tua kami si enggo metua, lansia, Saitun, melala pengalaman-pengalaman nggeluh kami banci erlajar i bas ia nari. SampatiNdu kami, gelah kami pe tetap ngasup encidahken kehamaten kami man nande bapa kami, man kalak si lebih metua asangken kami. Bage kin cara nggeluh si ngena ate Tuhan, kebadiaan kegeluhen selaku anak-anak Dibata icidahken kami. Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami man baNdu, kerna kerina orang tua kami si enggo Saitun. Pasu-pasuNdu kerina orang tua kami, subuk si ngasup denga beraktivitas, erdahin, bage pe ku gereja ras si debanna, ras orang tua kami si enggo Saitun lanai ngasup beraktivitas erdahin, bage pe ku gereja, i rumah saja ia. I bas keberadaanna, tetaplah Kam hadir, gelah tetap iakapna meriah, janah tetap ia ngasup muji ras mpermuliaken gelarNdu. Sehat-sehat dingen mejuah-juah kerina orang tua kami enda, adi lit si sakit ipepalem Tuhan, gelah tetap ia megegeh, tetap ia sehat, gelah arah kegeluhenna pe terpuji ras ermulia gelarNdu. Tahun enda, Saitun GBKP ngerayaken ulang tahun pe-29-ken. Bujur Bapa, sebab i tengah-tengah gerejaNdu, persadan Saitun enda pe enggo tuhu-tuhu ndatken ingan guna banci ikut ngelai rikutken kecibalna, rikutken kengasupenna. Pasu-pasuNdu kerina orang tua kami si enggo Saitun, gelah banci ia jadi pendoa syafaat i tengah-tengah jabuna, i tengah-tengah gerejaNdu, i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda, gelah i bas ia terus notoken si lit i sekelewetna, enda pe jadi sada kemulian man gelar Tuhan saja. Pasu-pasuNdu pe kerina program-program si ilakoken gerejaNdu guna mperdiateken Saitun i tengah-tengah gerejaNdu gelah banci wari lepas wari orang tua kami si enggo lanjut usia tetap semangat, tetap ngasup ermeriah ukur ndalani wari-wari kegeluhenna. Kami selaku anak-anak pe pasu-pasuNdu, pengasupNdu kami, gelah tetap kami ngkelengi orang tua kami, alu mehamatisa, alu nehken kekelengen man bana, maka malem ate orang tua kami. Janah kami pe anak-anak ngejapken, alu kami enghamati orang tua kami, i je kami mejuah-juah, kami cawir metua, sebab Dibata si masu-masu kerina si ilakoken kami man orang tua kami. Bujur Tuhan, bagenda me pertoton kami man baNdu kerna kerina orang tua kami si enggo Saitun lanjut usia, gelah tetap ia sehat-sehat dingen mejuah-juah. I bas paksa enda pe enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami, kai si persembahken kami enda guna kemulian gelarNdu, alokenNdulah dingen gelar Dibata saja terpuji ras ermulia. Pasu-pasuNdu kerina pendahin kami, gelah arah pendahin kami pe tetap igejapken kami. Tuhan campur tan, encukupken kerina keperlun-keperlun kegeluhen kami, gelah ula aru ate kami i bas ndalani kegeluhen enda. Bagenda me pertoton kami isehken kami man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami, si enggo ngajari kami i bas pertoton Tuhan, ninta dage radu ras belaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemilah min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Jadi bagenda me perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Mari sikelengi nande bapanta si lit denga, sikelengi orang tuanta si enggo metua, si Saitun, kalak si lebih tuan asangken kita, maka ermalemna ateta. Selamat ndalanken Kata Dibata si enggo sibegiken i bas berngi enda. Tuhan masu-masu kita kerinana. Bujur. Batu.